Atu mellora liután kurríkulu ne'ebé Polísia Nasionál Timor-Leste iha durante tinan 22, komandante sira hahú diskute kona-ba kurríkulu PNTL iha Sentru Formasaun Comoro, Dili. Polísia Nasionál Timor-Leste realiza Semináriu Nasionál Kurríkulu Kursu Formasaun Ajente, ne'ebé ofisializa abertura husi Komandante Jerál PNTL, Komisáriu Faustino da Costa, iha Sentru Formasaun Polísia Comoro, Dili, sesta-feira, loron 25, fulan Novembru, tinan 2022. Liuhusi semináriu ne'e, konsulta fali komandante sira kona-ba kurríkulu ne'ebé hahú husi Organizasaun Nasoins Unidas nian iha tinan 2000, Austrália nian ne'ebé hahú husi tinan 2004 to'o 2006, no formasaun sira ne'ebé hahú husi tinan 2011 to'o 2022, ho kurríkulu jéneru nian, tanba komandante sira mak parseiru ne'ebé utiliza no avalia graduadu sira husi Sentru Formasaun Polísia nian. Durante semináriu ne'e, Komandu Polísia fó referénsia barak kona-ba kurríkulu PNTL ba komandante sira atu diskute hodi mellora liután kurríkulu ne'ebé PNTL iha durante ne'e. Komandante Jerál PNTL, Komisáriu Faustino da Costa hateten, Polísia Nasionál Timor-Leste la'ós instituisaun Estadu ne'ebé emprega ema tanba servisu la iha, maibé instituisaun Estadu nian buka timoroan ne'ebé prontu serví povu no nasaun. PNTL la'ós instituisaun Estadu ne'ebé emprega ema tanba de'it nia servisu la iha, hodi servisu PNTL, ne'e sala. Filozofia ne'e sala. Instituisaun Estadu buka timoroan ne'ebé prontu serví povu no rai ida-ne'e. Labele, eto. Família ida-ne'ebá na'in 10 nia oan, hotu-hotu la iha servisu, entaun PNTL tau matan netik ida-ne'ebá. Ne'e la loos. Fiar katak ita-boot sira entende. Tanba ne'e maka ita tenke altera filozofia, muda. Iha 2012 ba kraik, kuandu ami diskute kona-ba dokumentu, aprezenta ba governu tempu ne'ebá. Aleinde ne'e, Komandante Sentru Formasaun Polísia, Superintendente Xefe Arquimino Ramos, espera kurríkulu foun sai nu'udar polísia ne'ebé Estadu no povu hakarak. Ita hein katak ho kurríkulu foun ne'e ita, polísia ne'ebé ita-nia Estadu hakarak, polísia ne'ebé ita-nia povu hakarak, ne'e. Tuir espetativa povu nian. Respeita direitus umanus, implementa lei ne'e ho rigór, ho respeita nafatin direitus umanus, tuir Konstituisaun ne'ebé fó kompeténsia ba polísia atu halo prevensaun kriminál, maibé tenke respeita direitus umanus. Ho filozofia polisiamentu komunitáriu. Partisipa iha semináriu ne'e mak Parseria Dezenvolvimentu Polísia Timor-Leste, TLPDP, komandante, reprezentante komandante munisípiu sira, komandante unidade sira, no estudante estajiadu sira. Reportajen Adaza Vera, Televizaun Timor Post.